tikulandirani ku Streams of Life Ministry. Muli ndi ine Elder Daniel. Tikufuna tikhale pamodzi kuona phunziro la Kotale mene ili God's mission, my mission, memu chizungu. So tikaona bwino tili mu wiki imeneyi ya November 11 mpaka November 17. Mission kwa neighbor kapena mission kwa Nancy. So tikhala tikukambirana pa November 13 za njira ndi mayankho a Yesu. Kotale ndi phunziro limene limabwera kuti anthu akakambirane ndi kupereka maganizo awo ndi kusulana. Ndiye pachifukwa chimenechi kuna takonza kaphunziro kameneka kuti katithandize kumvetsa pa November 13 kuti tithe kukambirana fundo ziwiri zitatu kuti pamapeto ake tithe kusulana monga mene Kotale alili. Ndi apa pali fundo yaikulu imene akuti njira ndi mayankho a Yesu. Njira ndi mayankho a Yesu akuti Baibulo imatiuza kuti wachilamoyo anabwera kudza yesa Yesu, koma Yesu ankadziwa zolinga zake. Ndithudi Mulungu amadziwa zokhumba ndi zokhumba za mitima yathu koposa amene ife timayidziwira, ndipo sitiziwadi mtima kapena zolinga za anthu amene amatifunsa. Sichoncho ndi palifunso amene ponano ngakhale atabwera kuzamfunsa Yesu, Mulungu yekhani amene amadziwa zolinga za mtima, right? So apitiza ndatu nthawi zina anthu azipembedzo zina amatifunsa za chikhulupiriro chathu. Mwachitsanzo mabwenzi athu achisilamu amatifunsa mafunso okhudza umulungu wa Yesu, monga akuti kodi m'Baibulo Yesu ananena kuti iye ndi Mulungu kutiko, kapena n'chifukwa chani mukunena kuti kuli Mulungu mmodzi pamene muli ndi anthu atatu mu utatu, ngakhale awa akuoneka ngati mafunso okopa komabe mtima. So mwanjira ina so tikuthaonana kuti Kotale akutipasa ife mayankho akuona tuno munthu atabwera kuzamuyesa Yesu, Mulungu yekhani amene amadziwa mtima ake. Ndi akutiuza ifuna tuno asilamu sungakhale zili choncho amaonda kufunsa so tuno kodi Yesu anena kuti iye ndi Mulungu patipo m'Baibulo, komanso mana ndi Mulungu mmodzi pamene muli anthu atatu mu Mulungu. So tikuthaonana njira ndi mayankho a Yesu Khristu. Kotale limene yandisangalatsa chifukwa tuno ikuonesa mission ya ndani ya Yesu Khristu, komanso mene tingayankhire mayankho. Kodi Yesu amayankha mayankho motani kapena nawo zophunzira ziyankha motani? 1 Peter 3 verse 15 to 16 aonena kuti koma mupatulikise Ambuye Khristu mitima yanu, okonzeka nthawi zonse kuchita chozikanira pa yense wakufunsani chifukwa cha chiyembekezo chili mwa inu, komatu ndi chifatso ndi mantha. 16 ndi kukhala nacho kumutima chabwino kuti umu akuyenerani iwo akuyenerani chonama mayendedwe anu abwino mkhristu achitidwe manyazi. So mwanjira ina tona kuti Petro akuti nthawi zonse tikhale anthu kuti ndife ofatsa, tizitawakhala ndi mayankho. Anthu akatifunsa tiziyankha, na nthawi zambiri anthu akafunsidwafunsa zimene sizofunikira eri mano Petro ati ayi muzikhala ndi mayankho munthu akafunsa. Chifukwa chani? Choti muzitha kupereka chiyembekezo chimene chili mtima mwanu, muzitha kupereka yankho pa zimene mmazikhulupirira. So mwanjira ina tifuna tiziwerenga Baibulo ngati Yesu Khristu mene amayesedwa ndi Satana nthawi zonse pamene tikalembedwa, right? Tikaona Yesu amayankha ndi malembo, Yesu amakhala ndi yankho chifukwa amakhala omiza ndani ndi Mulungu. So njira ya Yesu Khristu pa mayankho pachina yense imene amafunsidwa amapereka yani Baibulo verse. Ndi apa pa fundo imene asegwera nayo makamaka pa mafunso amene anabwera kuti wachilamulo anabwera kuzamuyesa Yesu, komanso asilamu amafunsa kuti Yesu ananena kuti ndi Mulungu pati, kapena kuti timanena kuti Mulungu mmodzi chifukwa yani amene atatu mu Mulungu. So akupereka mavesi amene tifuna tiwerenge monga ngati Kotale. So tiwerengere mavesi amenewa, tiwerenga imodzi chifukwa cha nthawi yathu.
Machitidwe 17:11 anati no amenewa anali mfulu koposa mu Thessalonika popeza analandira mawu ndi kufunitsa kwa mtima wonse nasanthula m'malembo masiku onse ngati zinthu zinali zotero. So tikaona muno bwino Paulo kosomana naye ndanati anthu awa ndi abwino koposa ku Thessalonika, akhristu aku Bereya amenewo amakasanthula zonse m'malembo ngati zimene anafotokoza Paulo zinali choncho. Mwanjirene tonena kuti no tikamakamba za mayankho amene tingapereke kapena chimene tingachikhulupirire, ikufunika ndithu tikhale nayo nthawi yowerenga chani Bible, tikhale nayo nthawi yokafufuzanso mu Bible kuti no zonse zimene munthu anena kapena zonse zimene tizikhulupirira zili muchani zili mu Bible. Ngati sitingathe kutero nditili pa chiopsezo chachikulu nditi sindifesa afulu. So mawu a Mulungu ndi number 1 pa chinense chimene tingatani tingapusidwe. Mawu amoyo Yohane 5:39 no musanthula m'malembo popeza muyesa kuti momwemo muli nawo moyo osatha ndipo akundichitira ine umboni ndiwo omwewo poti ndipo simufuna kudza kwa ine kuti mukhale nawo moyo. So tikamakamba za mawu a Mulungu anthu ambiri amakhulupirira nawo kungowerenga mawu a Mulungu ndiye akhale ndi moyo osatha. Chimozimozi Afarisi amawerenga mawu a Mulungu kuti no akhale ndi moyo osatha, koma Yesu anena kuti no mawu angochita umboni za ndani za Yesu Khristu. Koma ngati sipita kwa Yesu Khristu sitikhala nawo chani moyo. Mwanjirene pali zinthu ziwiri tikaona mukachisi makhala mikate 12 mchipinda chopatulika ndi makhalanso mkate mchipinda chopatulisisa. Mwanjirene tikaona afanikizidwe kake tona no mkate 12 ichi kuyimira mawu a Mulungu, right? Tikapita chilo chipakisisa mana uchi akuyimira Yesu Khristu, mawu a Mulungu amoyo amene anapasa moyo anayesa zaka 40 m'chipululu pamene babwera pa Yohane chapter 6 Yesu akuti nene makolo anadya mana koma ine mkate ochokera kumwamba. So tutaona kuti no mawu a Mulungu tikamawerenga amachitira umboni za ndani za Yesu Khristu kuti chikhulupiriro chathu chikule, kuti chikhulupiriro chathu chikhazikike pa Yesu Khristu. Tifunika tiwerenge mboni zokhazikika amene ali mawu a Mulungu, koma apote zimene zifunika zipititse ku mboni ya moyo amene ali Yesu Khristu. So mawu a moyo ndi Yesu Khristu, koma kuti tikafike kwa iyeyo tifunika tiwerengenso mawu ake olembedwa kuti alimbikitse ku chikhulupiriro. So icho ndi chachikulu chimene Bible ikunena, right? Yohane 5:46-47 Yesu akuti no pakuti mukadakakhulupirira Mose mudakakhulupirira ine pakuti iyeyo analemba za ine. 47 koma ngati simukhulupirira malembo a iyeyo mudzakhulupirira bwanji mawu anga. So apa Yesu Khristu angotisimikizira nati no tikawerenga mawu a Mulungu osawakhulupirira tikakhala nati no tabadaso maso pano koma tikuti takhulupirira umano sitikufuna kumva zimene mawu a Mulungu akunena, right? Ngakhale Yesu Khristu akuti simikizira mkatikati mwa mtima mwathu ngati zimwera kuti susa ifeyo ngati takana mawuwo sitingakhulupirirenso chani zimene zimwera kuti susa. So tikawerenga mawu a Mulungu tizizindikira kuti no chimene mawu a Mulungu akunena ndi chimene Mulungu anganena nzotani nzogwirizana. Ndizomvetsa lero kuna no kwadzaza maprofeta ambiri amene amanena zinthu zosusana ndi Bible koma anthu amakhulupirira anthuwo. So ngati anthuwo Yesu wayankhula, right, sizingakhale zosusana ndi chani ndi mawu ake. Mwaona menepe? So akuti no ngati simukhulupirira zimene alemba Mose nayi ngati Bible anthu ya Ayuda, right? Atuti ngati simungakhulupirira Mose mungakhulupirira nani ine. So mwanjinene Yesu akunena no zimene zinalolidwa kwa Mose anazulula ni nani ndi Yesu Khristu. Mwaona menepe? So tikutha kuona kugwirizana pakati pa Yesu Khristu ndi yani ni mawu olembedwa. Okay? So anapitiriza kufotokoza mkuti anati no nthawi zina timafuna mayankho koma osachita ntchito tokha kuti tipeze mayankho. Ndipo Yesu anati kodi m'chilamulo munawerenga chiyani? Mumawerenga bwanji? Yesu anatchula mbali yofunika kwambiri yakuphunzira malo mongomvetsera zimene ena amatiuza tiyenera kuziwerenga tokha malemba a Mulungu. Mayankho alipo kale ndipo Mzimu Woyera umagwira ntchito mitima yathu kutisimikizira zimene tiyenera kuchita. Tapitiriza nati no Mulungu atipasa ife mawu ake m'bukuli tingapeze choonadi chonse chimene tikuchifunikira kudziwa ponena za mmene tiyenera kukhalira.
mmene tena pakuchitira zinthu ndi ena ndi mmene tingalandire moyo wosatha. Zoonadi pali ntchito ya aphunzitsi ndi atumiki, koma pamapeto ake tiyenera kupita ku Baibulo kuti tipeze choonadi chofunika. Mawu anu ndiwo nyali ya kumapazi anga, ndikuwunika kwa panjira panga. Salimo 119 verse 105. Ndadado ndime iyi sindakatulo chabe, ndi choonadi chopatulika kuti lozera ife ku mawu a Mulungu ndi kufunikira kwake kwa ukhulupi. So iyo ndi mfundo yayikulu imene akutisimikizira olemba Kotale nakuti tikufunika ndithu tikhazikike pa mawu a Mulungu, right? Yesu Khristu anthu akaba kumfunsa zinthu zokhuza mawu a Mulungu amafunsa kuti muwerenga bwanji, mwanjitana amafuna vesi kuti niyo mumvesa bwanji ndi amathandiza anthu aja. Koma kuti atino ngakhale lero pali anthu ena apasita mphatso zophunzitsa kulalika ndi zina zotero, pamapeto ake tifunika tokha tikawerenge chani mawu a Mulungu. Tifunika tokha tikasimikizike mu zimene anthu atani atiuza, right? So tikufunika ndithu tiziona tino ngakhale asilamu atifunsa, tifunika tipite m'Baibulo kukamvesesa tino Yesu akamati iye ndi Mulungu ananena pati kupereka yankho lolunjika ndithu. So tikaoneni m'Baibulo kuti Yesu Khristu anakamba kuchani, kapena Baibulo limakamba chani za Yesu Khristu. So tiyamba Miyambo 30 verse 4. So kodi Yesu ni ndani? So tikakamba za Yesu, kodi Yesu ndi mwana wa Mulungu kapena ndi Mulungu mwana? Pali mawu awiri amenewa amene ali osiyana kwambiri, mwana wa Mulungu kapena Mulungu mwana. Tikamakamba za mwana wa Mulungu ndiye tino Yesu Khristuyo ndi mwana adweneno ndani wa Mulungu, kapena kuti Mulungu ndiye ndani bambo ake, anabadwa kuchokera kwa Mulungu. Kapena tikamati Yesu ndi Mulungu mwana, tikamafotokoza kuti Yesu Khristu ndi Mulungu mwana, ndiye tikuthandiza nawo kuti Yesu Khristu sanabadwe kuchokera kwa Mulungu, komano wakhala side by side ndi Mulungu nthawi zamuyaya. So ndi matems awiri osiyana. Tikamati Mulungu mwana ndiye tikamba za Yesu Mulungu ngati wachiwiri mutatu wa Mulungu, koma tikamati za mwana wa Mulungu tikamba Mulungu ngati Yesu Khristu mwana wobadwa kuchokera ndani kwa Mulungu. So tione kuti Baibulo kuti chani wankhani. Miyambo 30 verse 1 atino ndani anakwera kumwamba natsika, ndani wakundika ndani wamanga madzi mala yake, ndani wakhazikisa masiri zonse a dziko, dzina lake ndani, dzina la mwana wake ndani, kapena udziwa. So akukamba za chilengedwe apo, right? Akukamba za chilengedwe tikufotokozera onena kuti, so apa akukamba za chilengedwe ndakufunsa mafunso onena kuti kodi amene analenga zonse ndani? Dzina lake umudziwa kapena dzina la mwana wake ndani? So amene analenga zonse ni Mulungu kudzera mwa ndani? Mwa mwana wake. So iyi ndi umboni wokwanira onano Mulungu ali ndi ndani? Ali ndi mwana wake, right? So awo ni mafunso amene amafunsa ku Miyambo. Ndiyo tikapitanso Miyambo 8 imweyo verse 22 awo tikupezanso umboni wina ngati. So Miyambo 8 verse 22 akutiuza fanano Mulungu anali nane kuyambira njira yake asanalenge zake zakale. 23 anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe. So apapa Miyambo 8 verse 22-23 akulekanisa nzeru ya Mulungu ndi zolengedwa. Ati Mulungu anali naye pachiyambi asanalenge zake zakale. Mwanjitena pali kusiyana kwakulu pakati pa Yesu ndi zolengedwa. Yesu analipo, zolengedwa zinabwera pambuyo. Yesu anachita kupezeka motani. Verse 25 anakuti mapiri asanakhazikike, zitunda zisanapangidwe ndinabadwa. So tikuona pali kusiyana kwa zinthu zomwe zinapangidwa ndi kulengedwa. Ndi Yesu Khristu amene anachita utani, anachita kubadwa. So Bible tisimikizira fanana kuti Yesu amene anabadwa kena zinthu zinamba utani kupangidwa. So Yesu si mbali ya chilengedwe, Yesu ni mwana wa Mulungu. Pachifukwa chimene ali ndi umulungu wonse. Chimodzimodzi munthu akabala mwana amakhala ndi umunthu, mwana amakhala kuti ndi munthu. So Yesu Khristu pamene akubadwa kuchokera mwa Mulungu ali ndi umulungu wonse, siolengedwa yaye. Verse 3 ndipo pambali pake ndinali pambali pake ngati mmisiri, ndinamsekeresa tsiku ndi tsiku ndi kukondwera pamaso pake nthawi zonse. Munthu akamamanga nyumba amakhala ndi ndalama, ndamapasa misiri naye apanga china iso zera mwa ndalama. So tiona kuti Mulungu analenga zonse zera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu atengera ngati yani
misiri mopana amenepe. So Mulungu akulenga zonse zila ndani mwa mwana wake. So taona tikamakamba za Miyambo chapter 8 timakamba za nzeru. So 1 Korinto 1:25 andi masulire ife na tuno koma kwa iwo oyitanidwawo ndiwo Ayuda ndi Aheleni, Khristu mphamvu ya Mulungu ndi nzeru ya Mulungu. So tikamakamba za nzeru ya Mulungu imene akuyikamba pa Miyambo chapter 8 ndi Yesu Khristu amene ali mwana ndani wa Mulungu, right? So tikapitiriza tipiteni ku Luka kuti Bible kuti chani za Yesu Khristu. Luka 1:35 anati no, ndipo mngelo anayankha nati kwa iye, Mzimu Woyera adzafika pa iwe ndi mphamvu ya Wamkulukulu idzakuphimba iwe. Chifukwa chakenso choyera chikazabadwa chidzatchedwa mwana wa Mulungu. So tikuthawana kuti Yesu Khristu anabadwa mu nthawi zamuyaya, koma pa nthawi imene abwera pa dziko lapansi akubadwa simonga ngati mwa njira ina, akubadwa monga ngati mwana wa Mulungu, right? Tikaona muno bwino pamene akubadwa pachiyambi akubadwa monga ngati mwana wa Mulungu, ndipo akukhala ndi umulungu wonse ndi kukhala ndi chikhalidwe cha umulungu, right? Pamene akubwera pa dziko lapansi akubadwanso mwa Mariya kachiwiri, pambuyo poti ndi mwana wa Mulungu ndi kale akubadwanso ndi kutenganso chani munthu. So pa dziko lapansi akubadwa chifukwa tino palibepo munthu amene walowererapo ndi Mulungu mwini, ati pobadwa mwanayo amene atakhale munthu adzatchedwa mwana wa Mulungu. Mwanjira ine Yesu Khristu poyenda pa dziko lapansi anali ndi umulungu chifukwa Tate ake ndiye Mulungu. So tikuthaona kuno anabadwa mu nthawi zamuyaya, koma kachiwiri anabadwanso muchani mu Bethlehem. So akutchedwa kuti mwana wa Mulungu. Bible simikiza choncho. Tendipitizeni Luka 4:3 akuti chani, ndipo mdierekezi anati kwa iye, ngati muli mwana wa Mulungu uzani mwala usanduke mkate. Now tikamaona mayesero a Satana anafuna kungonjetsa Yesu, amamuyesa kuti ngati muli mwana wa ndani ndi chimene timaona natu kumwamba Lucifere amalimbana ndi ndani ndi Khristu Yesu pa nkhani yomweyi. Amafuna kuonesa kuti palibe kusiyana pakati pa angelo ndi Yesu Khristu amene ali wobadwa, kuonesa kuti palibe kusiyana pakati pa angelo amene analengedwa ndi Yesu Khristu amene anabadwa. Ndiye pa atabwera pa dziko lapansi Satana anapeza zimenezi zinati ayi ngati mulidi mwana wa ndani wa Mulungu, mmene ali yesero ndithu lalikulu. Luka 8:23 ndipo pakuona Yesu iye anafuwula nagwa pansi pamaso pake nati ndi mawu akulu, ndinacho chiyani ndi inu Yesu mwana wa Mulungu wamkulukulu, ndikupemphani inu musandizunze. Tikamaona ziwanda zonse zimasimikizira kuti Yesu ndi mwana wa ndani wa Mulungu. So tikutha kuona mboni zambirimbiri za Mulungu wa Yesu Khristu. So Luka 22:7 akuti chani, ndipo onse anati umo mtero muli mwana wa Mulungu kodi? Ndipo iye anati kwa iwo, munena kuti ndine. Ndipo 71 ndipo iwo anati, tifunanjinso mboni pakuti ife tamva tokha kama mwa iye mwini. Tikamakamba za Yesu Khristu mene anapita bwalo la Pilato, pitanso bwalo mabwalo osiyanasiyana asanapitise kuseko, wansembe anayamba kumfunsa akulu, ndi mwana wamkulukulu? Nanati mwanena ndine. Mwanjirana sanakani, right? Zilinga kukhotha kufunsana akulu, munaba ndinu? Ndawazara mwanena ndine. So mwanjirana akuvomereza sanakani kuti ndi mwana. Pachifukwa chimene chanala mkulu afunika tani imfa. So Yesu Khristu anafera chani? Anafera nkhani imeneyi. Anayesedwa mu chipululu pa nkhani yomweyo, pa imfa yake kuti aphedwe anavomera kuti iye ndi mwana ndani Mulungu. So tendipitizeni tione Marko chapter 1:1 akuti chiyambi chake cha uthenga wabwino wa Yesu Khristu mwana wa Mulungu. So Marko akutisimikiza ife natino chiyambi cha uthenga wabwino ndikumvetsa kuti Yesu Khristu ndi mwana ndani wa Mulungu. Icho ndi chinthu chosimikiziratu mu Bible. So Marko akupitiriza Marko 15:37 akuti ndipo Yesu anatulutsa mawu okweza anapereka mzimu wake pa mtanda pamenepe. Ndi muone 38 ndipo chinsalu chotchinga cha mkachisi chinang'ambika pakati kuyambira kumwamba kufikira pansi. Okay, ndawo tichani 39 ndipo pamene Kenturiyo woyimirirapo popenya ndiye anaona kuti anapereka mzimu kotero, anati zoonadi munthu uyu anali mwana wa Mulungu. So ingakhale pa imfa yake panapezeka umboni wina watsopano
wovomereza umulungu wake wa Yesu Khristu. Tikamakamba za umulungu wake Yesu Khristu tikukamba za mwana wake. Tikamati Yesu ni mwana wa Mulungu ndiye kuvomereza kothera kuti Yesu Khristu ali ndi umulungu. Ndinganene bwanji? Tikamakamba za munthu ameneja ni mwana wa auji. Mwanjira ina tikufotoza tino ali ndi genetics ya akulu, right? Kuti munthu uyo for example ndi abanda, that is that amene ni mwana wa abanda, ndiye munthu nayenso ndi banda. Kabaza Yesu Khristu ndino ndi mwana wa Mulungu ndiye tikuvomereza natino iyeyo ndiyedi ali ndi umulungu. Yesu ndi, right? Ali ndi umulungu mwa iye chifukwa yani mwana wa ndani? Wa Mulungu, right? So ndithudi tiyeni Yohane 1:33 kufuna tipite ku buku la Yohane. Okay, buku la Yohane liluza ife pa Yohane 1:33 natino ndipo sinadziwa iye koma wonditumayo zabatiza ndi mwazi, iyeyo ananena ndi ine amene udzaona mzimu atsikira nakhala pa iye, yemweyo ndiye wakubatiza ndi mzimu woyera. 34 ndipo ndaona ine ndipo ndachita umboni kuti mwana wa Mulungu iye yemweyo. Yohane anachita umboni kuti Yesu Khristu ni mwana wa ndani? Wa Mulungu. So maumboni ndi ochuluka ndithu, koma tifuna tisimikize m'Baibulo kophunzira kana mtenga Yesu Khristu ndi otani. Yohane 1:48 Natanieli ananena naye, munandiziwira kuti? Yesu anayankha anati kwa iye, asanakuyitane Filipo pokhala iwe pansi pa mkuyu paja ndinakuona iwe. Nathanaeli 49 Nathanaeli anayankha iye, Rabi, inu ndinu mwana wa Mulungu. So angakhale ophunzira Yesu Khristu amamvetsa chinthu chimodzi, no Yesu Khristu ni mwana wa ndani? Wa Mulungu. Tikamakamba za mwana wake tendimvetsese napa Yohane 5:6 Yesu pokamba za iye mwina kuti pakuti monga Atate ali ndi moyo mwa iye yekha, momwenso anapasa kwa mwana khala ndi moyo mwa iye yekha. Mwanjira ina Atate moyo uli mwa iwo ndi moyo wa original, osabwereka, osapalidwa, moyo wa Mulungu, divine life, right? Pamene Yesu Khristu akubadwa kuchokera mwa Atate, na Yesu ali ndi moyo omwewo. Yesu akhala ndi moyo mwa iye yekha, ali ndi divine life yosapalidwa, sakudaliranso chinenso akhali ndi moyo, ali moyo wa muyaya. Pamene olengedwa tonse ifeyo timadalira pa Yesu Khristuyo. Kuona menepe, so Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse ndipo ali ndi moyo mwa iye, monga timene Atate ali ndi moyo mwa iwo. Tiyeni ku Yohane kuti Yohane 11:4 koma Yesu pamene anamva anati, kudwala kumeneko sikuli kwa imfa, koma chifukwa cha ulemerero wa Mulungu, kuti mwana wa Mulungu akalemekezedwe napo. So Yesu Khristu amazitcha yekha kuti mwana wa Mulungu. Wapaona menepe? So ulemerero umene umabwera kwa Mulungu pa nthawi imene akunchirisa Lazaro, nazina tunachitira ulemerero kwa Mulungu kuti mwana wa Mulungu alemekezedwenso nawo. Kuona menepe? So ulemu waukulu umene tingapereke kwa Yesu Khristu mutcha mwana wa ndani? Wa Mulungu, right? Yohane 10:30 31:33 Yohane 10:30 ine ndi Atate ndife amodzi. So akamakamba Yesu Khristu, kodi umodzi wake pakati pa iye ndi Atate ndi otani? Verse 31 Ayuda anatolanso miyala kuti amponye iye. So tendimvetsese nkhani akapati ine ndi Atate ndife amodzi, authandizire ndi Mulungu mwana ndi wachiwiri mu utatu wa Mulungu, authandizire ndi Yesu Khristu. Verse 33 akuyankha nati, Ayuda anamuyankha iye, chifukwa cha ntchito yabwino sitikuponyani miyala, koma chifukwa cha mwano ndi kuti inu muli munthu mudziyesera nokha Mulungu. Nawo kodi Yesu Khristu amaziyesa bwanji yekha kuti ndi Mulungu? Fana nati ine ndi Atate ndife angati? Amodzi. Okay, so tiyeni kuwerenga ndiye muone kodi amaziyesa bwanji yekha kuti ndi Mulungu Yesu. Kodi Mulungu ake unakhazikika patipo, amafuna kugenda chifukwa chani? 10:36 Kodi inu munena za iye amene Atate anampatula namtuma ku dziko lapansi uchita mwano chifukwa ndinati ndili mwana wa Mulungu. Mwaona menepe? So chifukwa Yesu Khristu anati ndiye mwana wa Mulungu, anafuna kugenda. Ananena bwanji kuti iye ndi mwana wa Mulungu? Anati verse 30 ine ndi Atate ndife angati? Amodzi. So umodzi wa Yesu Khristu ndi Mulungu
ukubwera chifukwa iye ndi mwana ndani wa Mulungu. So mwanjira ina tikafuna kusimikiza za umulungu wake Yesu Khristu, ifunika tisimikize kuti umulungu wake Yesu Khristu unamangirika pa mfundo iyi. Iyeyo ndi mwana ndani wa Mulungu. Ichi nchimene tingathe kuyankha Asilamu. Iyi ndi yankho imene tingapereke kwa anthu onse amene amakuza Yesu Khristu ananati ndi Mulungu patipo. Tiona muno bwino anatchula kamene ndi mwana wa Mulungu, ena mwana wa Mulungu ndi ana mwana wa Mulungu. Wakufunsa mwana wa munthu amakhala chani? Akuza ti mwana wa gwapa amakhala chani? Amakhala gwapa. Mwana nanga wa mbalame amakhala chani? Amakhala mbalame. Now mwana wa Mulungu akhala chani? Yes, akhala Mulungu. Nkona anafuna umugenda anthu ifana mavesi chimene yakutani ali kunena. Tendipilize ni 114 verse 28. Mwamva kuti ine ndinena kwa inu ndimuka ndipo ndidza kwa inu. Mukadandikonda ine mudakakondwerera kuti ndipita kwa Atate, pakuti Atate ali wamkulu ndi ine. So mwanjira ina Yesu Khristu akusimikizabe ndatuno pali ubale weniweni pakati pa iye ndi Mulungu. Atate ndi akulu kuposa iye. Mwanjira ina Atate ndi akulu kuposa iye pa njira yotani? Pata Atate ndi amene analipo kenako iye anabadwa kuchoka mwa ndani? Mwa iwo. Koma iye ndi Atate ndi amuzifa chani? Chifukwa anabadwa kuchoka kwa ndani? Kwa Atate. So iye ali ndi umulungu wonse watunthu umene uli mwa ndani? Mwa Atate. Ali ndi chidzalo chonse cha umulungu. Ndi amodzi ndi Atate payotino iye anabadwa kuchoka kwa Atate, koma iyeyo Atate ndi akulu kuposa iye chifukwa ndi amene anamubala. Mwaona amenepe? So mavesi awiri osachokera ku buku la Yohane kufotokoza umulungu wake ndani? Wa Yesu Khristu. Right? Tikapitiza tipite ku Mateyo ndi tibweranso ku Yohane. Mateyo 27 verse 46. Ndipo poyandikira ola lachisanu ndi chinayi Yesu anafuwula ndi mawu akulu ndikunena, Eli Eli lama sabakitani, ndiko kunena kuti Mulungu wanga mwandisiyiranji. So ena pofotokozera verse imeneyi amanati Yesu Khristu ponena kuti Mulungu wanga amayenda nama Mulungu Tate, Mulungunso Mzimu Woyera. Koma adakankhwira na Mulungu Mwana ndete adakangotulukira basi nenso ndikuonongeka. So kodi Yesu Khristu amayitana pa Mulungu Tate ni Mulungu Mzimu Woyera, amayitana pa milungu iwiri. Kodi Yesu Khristu akamati Mulungu wanga amatanthauza kuti chani? Tendipilizeni tione ku Yohane kuli yankho lathu. Yohane 20 verse 17. Yesu ananena naye, usandikhudze pakuti sindinathe kukwera kwa Atate, koma pita kwa abale anga ukati kwa iwo, ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu, ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu. So Mulungu wa Yesu Khristu anali ndani? Anali Atate. Mulungu wa Yesu Khristu ndani? Paya ndamene anambala iyeyo. Mwaona amenepe? So pa mtanda Yesu Khristu amene kwa Atate. Tendipilizeni kodi zinzoona. Aheberi 1 verse 8 mpaka 9 akuti koma ponena za mwana ati mpando wachifumu wanu Mulungu ufikira nthawi za nthawi, ndipo ndodo yachifumu yowongoka ndiyo ndodo ya ufumu wanu. So Bible luzafa unati no Mulungu akamamuona mwana, pokamba za mwana, ponena za mwana aonena ndati akankhani Mulungu ababa, koma ponena za mwana mpando wachifumu Mulungu. So Mulungu pomuona Yesu Khristu amuona ndani? Mwana wake. Pokamba za mwana wake akuti iye ndi nani? Ni Mulungu. So inuyo mukhala munthu kuyang'ana mwana wanu, mwana wanu yakhala ndani? Munthu. Koma ndi mwana wa ndani? Wa inuyo. Munthu ndi mwana wanu. So tikamakamba za umulungu wa Yesu Khristu uli wolumikizira kwambiri ndi umwana wake. Tikakuchosa mwana wake Yesu Khristu lechesanso ndi umulungu wake. Ndetione pa verse 9. Makonda chilungamo ndi kudana nacho choyipa, mwa ichi Mulungu ndiye Mulungu wanu, wakuzozani ndi mafuta achikondwerero chenicheni koposa anzanu. So Mulungu amene tikumuzati ndi Atate ndiye Mulungu wa ndani? Wa Yesu Khristu. So Mulungu yekha uchita kuzindikira ndi kufotokozera patino iye ndiye Mulungu wa ndani? Wa Yesu Khristu. Tendipiliza noenepa kuti Yesu Khristu kuchivumbulutso atoza futi chani? Vumbulutso 3 verse 12. Iye wakulakika ndizamuyesa iye nzati wakayesi wa Mulungu wanga, ndipo kutuluka sadzatuluka monso, ndipo dzalemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga la Yerusalemu watsopano wotsika mmwamba ochokera kwa Mulungu wanga ndi dzina langa latsopano. 13. Iye wokhala nawo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. So tikamona bwinobwino angakhale mu buku la chivumbulutso akuti chani? Akuti simikizira ifunatino Yesu Khristu Mulungu wake ndiye ndani? Atate.
So akamati mulungu wanga akuyimira pandani, akunena molunjika kwa Atate. So sakambanso za kulibe milungu itatu iyayi. Yesu Khristu ndi mwana wake, pepani ndi Atate ndi mwana wake Yesu Khristu. Mulungu wathu ndi Atate, ndi ali ndi mwana wake amene ali ndani, Yesu Khristu. Ndipo mulungu ndi amene atipatsa chani, mzimu. Poti yankhula ife mulungu amati yankhula kudzera mwachani, mwa mzimu wake. So tikapitiriza pa Yohane 20:30 anati no, ndipo zizindikiro zina zambiri Yesu anazichita pamaso pa akuphunzira ake, zimene zinalembedwa m'buku ili. So Yohane pomaliza buku lake akufotokoza kuti no, Yesu anapanga zambiri, koma chifukwa chani analemba buku lake, verse 1, koma zalembedwa izi nkuti mukakhulupirire Yesu ndiye Khristu, mwana wa Mulungu, ndi kuti pakukhulupirira mukakhale nawo moyo m'dzina lake. Mwaona pamenepa? So Yohane kulemba buku lake akulemba kuti chani, tikakhulupirire Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Tikamakamba za umwana wa Yesu Khristu ndo tikamba za chani, za umulungu wake. Tikakhulupirira tikakhale nawo moyo mwandani, m'dzina yake. Moyo umeneyo ndi uti? Paja Atate ali moyo mwandani, mwa iye okha, aperekanso kwa mwana kakhala ndi moyo mwandani, mwa iye. So tukhala ndi moyo wa umulungu umene uli mwandani, mwa Yesu Khristu. Izi sizingatheke ngati tisakhulupirira Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, of which tikakamba za umwana wake tikamba za umulungu. So zinthu zonsezi zomveka bwino. Ndiye Kotale anandisangalatsa. Fundo iyi sidifunika tiyiphonye yayi, ndi yayikulu. Akuti no, Yesu mawu a Mulungu osandulika thupi, nthawi zonse anakolezera anthu kumawu olembedwa. Ankalozera anthu kumawu olembedwa. Okay? Kodi izi ziyenera kutiuza chiyani zakufunika kwa Baibulo, ndiponso chifukwa chake tiyenera kukana fundo za filosofi kapena za umulungu zimene zimachepetsa chidaliro chathu m'Baibulo. So Kotale anati no, Yesu Khristu nthawi zake akamayankha mafunso amati yang'anisa ife kuti tikayang'ane molunjika kuchani, ku Baibulo. Kodi izi zitiphunzitsa chani pamene pakumveka fundo za filosofi zimene zimachepetsa chidaliro chathu cha m'Baibulo? Kodi fundo za filosofi ndi ziti? Tikamaona pamenepa pali buku limene linalembedwa ndi mkulu ameneyi ibona Joshua C. Whitcomb. So buku limeneli inali approach yatsopano kuti akathandize mamembala kuti asakakane utatu wa Mulungu. So buku limene lili analemba ndi mkulu ameneyi busa wa Seventh Day Adventist amene anakhalapo busa wa zaka 30, right? So anapanga litaya ndi atatata anthu ambiri akukana utatu wa chani, wa Mulungu, right? So pachifukwa chimenecho analemba buku limene kuti akathandiza akaone mbiri ya anthu amene akukana utatu wa Mulungu. Yeah, so tikaona bwinobwino pepani nakamba zoti anthu amakana Mulungu, koma nokhala ndi no tikaona bwinobwino anthu mbusa amene amanati anthu akukana utatu wa chani, wa Mulungu. Ndipo pachifukwa tino anthu akukana utatu wa Mulungu anapereka mbiri ya history mene zimakhalira ndanalemba buku limene. Nde mbene mwanalembanso mfundo zingapo zimene nangochita nazo chidi kuti no zikuti bwanji. Okay, so tendo ndimenepa Fernando L. Kotale, Handbook of Seventh-day Adventist Theology, Commentary Reference Series, Volume 12, page 138, Doctrine of God. Ndakuti chanoenepa ati mfundo ya Trinity, makamaka mfundo nayo tino pale atatu amene ali Mulungu mmodzi, siyo pekesedwa kwenikweni koma timamuganiza ndi choncho. So mu Adventist Theology achina nati concept ya Trinity, makamaka mfundo tino atatu ndi Mulungu mmodzi, ati sizinavekesedwe bwinobwino koma timamuganiza ndi choncho. So theology imafotokoza yoncho. Then mu Adventist Review July 30, 1981, special issue on Bible Doctrines, page 4, now tino ngakhale pebe vesi limodzi la malemba imene imafotokoza za Trinity, timaganiza tino iyi ndi mfundo ya anthu olemba Bible. Komanso kuzera mwa chikhulupiriro yokha ndi imene tingamvetsetse nkhani ya chani, ya utatu wa Mulungu. So theology ikuchita nena bwino nawo tino ati pebe vesi imene imafotokoza za Trinity, komano tikufunika tingo chikhulupiriro ndi mwa chani, mwa chikhulupiriro. Okay, now chikhulupiriro chimabwera chifukwa cha kuwerenga mawu, right? Now
Bible mulibe kumene kuti tingochikhulupirira. Mezi zodabwisa kwambiri. Nde Richard Rice, The Reign of God, An Introduction to Christian Theology from a Seventh-day Adventist Perspective, Barrier Springs, Andrews University Press, 1995, page 9, anafotokoza nato nkhani ya utatu wa Mulungu, makamaka pa chiphunzitso cha Mulungu imakubweretsa mafunso ambiri. Chifukwa chake ndi chachikulu chotano mawu sapezekanso m'Bible. Autathenere bweme m'Bible. Ngakhalenso mfundo yeniyeni, vesi yeniyeni ya nkhani palibepo. Koma Bible limapereka ngati ganizo lino chinthu chitha kukhalapo. Right? Ndipo concept imene imaonesabe kuti ngakhale zili yoncho Bible imatha kuperekabe kuti ganizo lilipo. Okay? Ndanatino angakhale chiphunzitso cha Trinity sichili zimene Bible imakamba za Mulungu, ndi mbali ya chimene mpingo umanena, ndipo tifunika tipange defend mfundo zimene za Bible za Mulungu. So apa pali theology ndiyosangalatsa matino ngakhale chinthuchi si Trinity si zimene Bible imanena za Mulungu, koma ndi zimene mpingo umanena za chani za Mulungu, ndeti zipange chani defend za Bible. So ndithu ndizomvetsa isoni kuti tafika amenepo. So Dan Osberg, The Eternal, 3, and The Lord Our God, The Lord is One, a Bible study on the eternal Godhead, page 22. Now kuti anthu atatu Mulungu mmodzi ndi nkhani yachinsinsi yachikulu ya Bible, komanso chinthu ichi ndi chopyolera kuposa zimene malemba atani afotokoza. So atawazindikira kuti nkhani ni chinthu paradox, chinthu yovuta kuchisolva, kati chikufotokoza zopitirira zimene zimwe chani Bible. Namely kwa Bena Donko, God in Three Persons in Theology, Biblical Research Institute release, 9 May 2015, page 20. Another palibe verse ya Bible imene imafotokoza za Mulungu mmodzi mwa atatu. Kumalo theology ndi imene imakhazikitsa kuti ife tikafike kuimba pamene papa. So achita kufotokoza ndi theology imene imafunso tikamaka za Biblical Research Institute, the institute ya Seventh-day Adventist imene pakakhala funso lililonse amakafunsa pamene ndi mayankho amabwera ndi makhala position ya research ya Seventh Day. Ndi bungwe lalikulu ndithu. So W. Larry Richards, NT Department, New Testament Department, Andrews University, 1 John 5 verse 7 to 8, is the Trinity found in these verses issue. Johani Oma, page 5. No. Tufunika tifotokoze nono pambali pa malemba amene awa ndi malemba ena. Statement ya yokhuza malemba a Chigiriki manuscript si kukanidwa, imene imafotokoza za Trinity. For example, Matthew 28 verse 19, wabatizeyo m'dzina la Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. Angakhale malemba amene awa samafotokoza kuti ndi atatu umodzi. Kumana izizi zinafotokozedwa mu 4th century. Now akamakamba za 4th century akamba za Nicene Council imene anthu anakhala pamodzi ndi kugwirizana nato kuti Trinity, Nicene Council. So kula mipingo anthu ameneyo amene anazakhala no Roman Catholic Church. So 4th century akamba za zimene tendipitizeni. Ndano kumabe titha kuvomereza chiphunzitso cha utatu angakhale kamvekeseri kake sikanafotokoze mwakwiye mu malembo. Ndiye timafuna kuwerenga ma approach Great Controversy akutuza ifano page 595. Natino tisanalandire chiphunzitso china chilichonse kapena lemba lililonse, tifunika timvesese ndi kufuna kuti Mulungu akuti chani kubakira mfundozo. So tisanalandire chiphunzitso china chilichonse, tisanalandire chiphunzitso china chilichonse kapena cholembera, tifunika tizifunsa kuti Ambuye akuti chani pofotokoza nkhani. So tingamvetse bwanji zimene Ambuye akunena mu Bible. So tizifunsa kuti Bible kuti chani pa nkhaniyo. Patriarchs and the Prophets, page 124. Natino adakhala anthu amene amanena kuti ndosatira Khristu analandira zimene Mulungu ananena ngati ndodo yawo yosogolera, sidakabweresa iwo mugwirizano. Koma nangati malingaliro a munthu atakwezedwe pamwamba mwa Mulungu azakhala kulekana ndi kususana. So izo zimene eno aitana tilangiza kuti tizifunsa Bible kuti chani, isatenge maganizo a munthu kayika pamwamba pa chani pa Mulungu.
So tiona kuno Yesu anafotokoza zotani. Mateyu 16:16 atuno, ndipo Simon Petro anayankha nati, inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Paja Yesu anamba kwafunsa kuti anthu amati chani, ena kalesa anayankha ndi anafunsa kuti koma inu mumati chani. Yesu Khristu amafuna asiyanise zimene dziko lapansi manena ndi zimene ophunzira amakhulupirira. Ndi anayankha kuti ndinu mwana wa Mulungu wamoyo. Verse 17, ndipo Yesu anayankha iye nati, ndiwe odala Simon Barjona, pakuti thupi ndi mwazi sizinakuwululire ichi, koma Atate anga wakumwamba. Mwanjira ndi Mulungu amene anamuwululira kuti Yesu Khristu ni mwana wandani wa Mulungu. Chimene anawulula Mulungu Bible ndi Yesu Khristu ni mwana wandani wa Mulungu. Mwanjira umulungu wake Yesu Khristu wakhazikika kotheratu kwa mwana wake. 18 ati, ndipo sinenera kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazikitsa mpingo wanga, ndipo makomo a dziko la akufa sadzawulaka iwo. Okay, so kuti iwe ndiwe Petro, koma pa thanthwe iyi kuzoloza yekha Yesu Khristu, thanthwe ndi Yesu Khristu. Even Petro nanga mazoti thanthwe ndi Yesu Khristu, right? So pa thanthwe ili thanthwe lake liti loti Yesu Khristu ni mwana wandani wa Mulungu. So mpingo wa Mulungu unamangika pa thanthwe loti Yesu Khristu ni mwana wandani wa Mulungu. Tikamanga za mpingo kapena anthu a Mulungu tonse tikumangika pa mfundo iyi loti Yesu Khristu ni mwana wandani wa Mulungu, right? Mateyu 7:24-25 akamba za anthu andano, chifukwa chake chimene yense amene akamva mawu anga amenewa ndi kuwachita ndidzamufanizira iye ndi munthu wochenjera amene anamanga nyumba yake pa thanthwe. 25, ndipo inagwa mvula nidzala misinje, ndipo zinawomba mphepo zinagunda pa nyumbayo, koma sinagwa chifukwa inakhazikika pa thanthwepo. So ifeyo tikamva mawu ake ndi kuwachita tikumanga pachani pa thanthwe. Paja Yesu anati chani, muwerenga mawu kukhulupirira mmene muli moyo osatha, koma mawu ochita umboni za ndani za ine, koma simuza kwa ine muzakhala ndi moyo. Ifeyo tikawerenga mawu ake a Mulungu ndi kuwalandira ndi kupita kwa Yesu amene ali mwana wa Mulungu, tikumanga pachani pa thanthwe. Mvula mphepo ikagwa chisautso chikamazabwera, ifeyo sitizagwa, pati tizakhala ndi moyo wandani wa mwana wake wa Yesu Khristu. Thanthwe ndilofunikira kwambiri kumvetsa kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Hebrew 12:22-23 akuti chani, komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba, ndi kwa unyinji wochuluka wa angelo. So tikufika kumwamba kuli ndani? Kuli Mulungu wamoyo, komanso kuli unyinji wa angelo. Tiyeni verse 23, ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obada oyamba olebera mwamba, ndi kwa Mulungu woweruza wa onse, ndi kwa mizimu ya olungama oyesera angelo. So akuti ndi kwa msonkhano wa onse ni mpingo wa obada woyamba. So mpingo wa obada woyamba ndi ndani? Ni mpingo wa ndani? Wa Yesu Khristu. Koma Yesu Khristu amunena kuti ndi woyamba otani? Obadwa. So tikamona mpingo wakumwamba, tikamanga za banja la angelo osewa kupembedza ndani? Yesu Khristu. Mpingo wakumwamba wakhazikitsidwa pa Yesu Khristu amene ali mwana wa ndani wa Mulungu. Ndi pokhazikitsanso mpingo wake pa dziko lino lapansi amafuna tonse tigwirizane mu chimodzi. Yesu Khristu ni mwana wandani wa Mulungu ndi thanthwe. Koma lero chitika nchani? Masalimo 11:3, akapasuka maziko olungama ngachitenji. So lero kuba ziphunzitso za Trinity kuyambira mu 4th century 395, right? Maso mu mpingo wa 7th day kuyamba 1980 ziphunzitso zimene zabwera zinamba kaye mu Chikhristu mu 325 AD. So mene Mulungu amazunsa mpingo wa Seventh-day Adventist, ma pioneers samakhulupirira Trinity. Mono atafa onse pakupita pa nthawi zaka za 1980 pamene kusiya Trinity chimabwera. So chinachosa kuti Yesu Khristu si mwana wa Mulungu koma ndi Mulungu mwana. Mwanjira ina chiukana umulungu wa ndani wa Yesu Khristu ndikupasula ndithu kupasuliratu dziko olungama ngachitenji. Mukuona? Koma nokota anatesimikiza ife no zonse za philosophy tizitani tizikane tikhazikike pa Bible. So kotera wandisangaso ambiri fundo mene ifuna kuigwirisisa kwambiri. Tikaona bwino mawu Mulungu mwana mulibe mu Bible, Mulungu Mzimu Woyera mulibemo, zoti tizipemphera kwa Mzimu Woyera mulibemo, zoti utatu wa Mulungu kapena utatu wa Ambuye mulibemo, zoti maku eternals mawu osawa mulibemo. Ati chani Kotale? Ati no, kodi izi ziyenera kutiuza chiyani?
za kufunika kwa Bible, ndiponso chifukwa chake tiyenera kukana mfundo za philosophy kapena za umulungu zimene zimachepesa chidaliro chathu m'Bible. Tikaona ma terms awawa osewa sa Bible yani ndi amene akuchepesa reference dalile kwambiri yanani Bible. Tifunika kuzikana zonsezi monga Kotale watani wanenera. Mawu ulemu woposa kuti chani Mateyu 3:17 ndipo onani maochokera kumiyamba akuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iye ndikondwera. Chimene Mulungu anavumbutsa mawu ake nchoti Yesu Khristu ndi mwana wake ndipo mwa iye akutani akukondwera. Tipitizeni 2 Petro 1:16 akamba za ulemu woposa kuti chani pakuti sitinatsata miyambe yachabe pamene tinakudziwitsani mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu, koma tinapenya m'maso ukulu wake. 17 pakuti analandira kwa Mulungu Atate ulemu ndi ulemerero pakumvera iye mawu otere ochokera ulemerero waukulu, uyu ndi mwana wanga wokondwera amene ine ndikondwera naye. 18 ndipo mawu awa ochokera kumwamba tidawamva ife pokhala pamodzi ndi iye m'phiri lopatulika. So Petro akutino sanamve miyambe yachabe, right? Sanamve miyambe yachabe, ati analandira kwa Mulungu Atate ulemu ndi ulemerero. Ulemu ndi ulemerero wake kuti Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu. Afarisi anakana ati Yesu Khristu si mwana wa Mulungu. Chini limakanaso Yesu Khristu si mwana wa Mulungu. Pamene Afarisi amakana kuti no Yesu Khristu si mwana wa Mulungu, amafuna amusise kwambiri. Lero anthu afuna amukweze kuposa amene Mulungu anamukwezera. Ati ya Yesu si mwana wa Mulungu koma ndi Mulungu mwana. So onse akukana umwana wa ndani wa Mulungu. Komano uwu ndi ulemu waukulu kuti Yesu Khristu akakhale chani mwana wa Mulungu. Pa Marko 9:3 ndipo zovala zake zinakhala zonyezimira zoyerambu ngati muomba wotsuka nsalu pa dziko lapansi sungathe kuziyeresa. 5 ndipo Petro anayankha ananena ndi Yesu, Labi, utikomera ife kuti tikhale pano ndipo timange misasa itatu, umodzi wa inu ndi wina wa Mose ndi wina wa Eliya. So anthu anamuona Yesu Khristu pa phiri ndipo anawala kwambiri. Eliya ndi Mose alipompo ndati timange misasa itatu ndi muone chimene chitika njani. 6 pakuti sanadziwa chimene adzayankhula chifukwa anachita mantha ndithu. 7 ati ndipo panadza mtambo wakuwaphimba iwo ndipo mawu anatuluka mtambomo kuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mvereni ine. So ati mtambo chinakuta onse ndipo anamveka mawu mu mtambo mwachitana ndi Mulungu amene akuyankhula, uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mumvereni ndani iye. So pongamba za ichichi ati Petro akuti kunachokera mawu anachokera ati ku ulemerero waukulu. Chifukwa chani anaona ndithu mtambo kapena ulemerero wa Mulungu umene unavinga onse kwavika mu ulemerero. Kena koma anaveka ndi ndani mwana wanga. Yohane 5:46-47 ano pakuti mudakakhulupirira Mose mudakakhulupiranso ine pakuti iyeyo analemba za ine. 47 koma ngati simukhulupirira malemba a iyeyo muzakhulupirira bwanji mawu anga. So ngati singakhulupirire zimene Bible ikunena, tikhulupirira bwanji mawu ake a Yesu Khristu? Iyo ndiye phunziro lathu. Mafuna kuti mfundo zimene zikathe kuzipereka ndikukambirana kuti tonse tikasulidwe mawu ake ndikumvesesa mayankho amene ndikapereka kuchoka m'Bible. Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni kufikira tsiku lina. Amen. Mugawe video imeneyi, muyipangenso share, muyipanga download kumwazamwaza. Mulungu akusungeni. Amen.